Bula. Qo e Minoni mai Rakiraki, au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. E sa biuta na nona ivola ni vakacegu mai na loma ni palimedi na iliuliu ni to ni veisaqa, Sitiveni Rabuka. Ena nona vosa tiko ena loma ni palimedi na mataka edaidai, tukuna o Rabuka ni sa na sega ni qai lewena tale na palimedi. E tukuna ni oqo e dua na gaunisala e rawa ni na vakarawarawataka na cakacaka vata ni matanitu kei na ito ni veisaqa. E kuria ni nona vakacegu oqo e dua na gaunisala me na kauta vata mai na duavata vei ira na lewe ni palimedi ena toso ki liu ni noda vanua. Na nona mai kere vakacegu o Sitiveni Rabuka e vakavu lomatarotaro vakalevu ki vei ira na lewe ni palimedi. E vakabauta o Ro Teimumu Kepa ni sa na vakasamataka vakavinaka o Rabuka na vakatulewa e sa vakatauca. E vakaraitaka o Lynda Tabuya ni sa ciqoma na vaka